Selamat pagi saudara-saudari. Kita akan teruskan hari ini di Mazmur 51 ayat 7 hingga 12. Di ayat ke-7 dia katakan di sini, bersihkanlah aku daripada dosaku dengan hisop, maka aku akan menjadi tahir. Basuhlah aku, maka aku menjadi lebih putih dan salju. Biarlah aku mendengar kegirangan dan sukacita. Biarlah tulang yang ku remukkan bersorak-sorak kembali. Sembunyikanlah wajahmu terhadap dosaku, hapuskanlah segala kesalahanku, jadikanlah hatiku tahir, ya Allah, dan berbaurilah batinku dengan roh yang teguh. Janganlah membuang aku dari hadiratmu, hadapanmu, dan janganlah mengambil rohmu yang kudus daripadaku. Bangkitkanlah kembali padaku kegirangan kerana selamat yang daripadamu, dan lengkapilah aku dengan roh yang rela. Ini adalah bahagian kedua yang dimana dalam doa Daud dia memang dia mulakan dengan mengakui dosa-dosanya seperti yang dikatakan kemarin. Hari ini kita lihat bahagian di Mazmur 51 ini adalah tentang apa yang telah hilang dalam hidupnya. Ini secara fizikal, kita lihat bahawa dia memberikan, adakah itu memang satu gambaran ataupun memang terjadi, tapi apapun dia telah mengalami satu kehidupan yang agak teruk, keadaan yang sangat teruk, ya. Dia katakan di sini memang dari mula dia sudah hilang kegirangan dan sukacita, tulangnya sudah diremuk, dan juga di mana dia hatinya ada masalah, batinnya ada masalah. Dia juga kehilangan di mana dia seperti dibuang dari hadapan Tuhan, ya, ataupun hadirat Tuhan, presence of God, dan juga dia seolah-olah rohnya telah diambil, ya. Dan itulah waktu dia berdoa di ayat 12, bangkitkanlah kembali, memulihkan, Ini adalah seperti pemulihan apa yang telah hilang dalam hidupnya. Dia berdoa supaya Tuhan kembalikan itu kepadanya. Saya rasa ini satu keadaan di mana kalau dosa itu yang perlu diakui dan perlu diampun oleh Tuhan, dan di mana dosa itu semakin bertambah teruk, ya. Itu satu keadaan yang bukannya yang tidak menyenangkan. Sebab kalau kita ini membiarkan dosa itu terus bertumbuh, ya, dalam kehidupan kita, saya boleh rasakan dia seolah-olah seperti keadaan Daud, Raja Daud. Sama juga kalau kita lihat dari keadaan sebuah kereta, ya, yang sudah mulai ada masalah, ya. Mungkin kamu boleh rasakan itu alignment, orang bilang, ya, itu sudah agak lain. Kalau kita tidak mengakui bahwa kereta itu ada masalah, ya, dia akan bertambah, ya, dia akan bertambah. Mungkin nanti tayar, bukan saja tayar saja yang ada masalah, carburetor ada masalah, itu kabel ada masalah, itu bateri ada masalah, makin banyak. Kalau satu masalah itu tidak diselesaikan dengan cepat, itu akan mempengaruhi yang lain. Akhirnya kereta itu tiba-tiba, kita kadang dengar bahawa kereta tiba-tiba terkandas ataupun dia berhenti, rosak di tengah-tengah jalan. Bukannya tiba-tiba tu, sebab dia sudah ada. Hanya kita tidak buat sesuatu untuk menyelesaikan masalah itu. Itu yang membuat keadaan itu bertambah teruk, ya. Jadi saya mendorong kita semua hari ini, pertama, ya, kemarin kita sudah lihat mengaku keadaan kita, mengaku dosa,
ya, supaya kita boleh datang kepada Tuhan dan minta pengampunan daripada Tuhan. Dan tahunya keadaan ini sangat penting, kita tahunya apa yang telah dosa itu telah mempengaruhi sampainya keadaan fizikal kita. Saya rasa kita ni semua tahu yang pernah melalui uh, uh, pengalaman sedemikian, ya, memang, ya, uh, mungkin kita takut bahawa perkara itu akan terbongkar. Kita sebab takut kita tidak boleh tidur dengan baik, tidak tidur dengan nyenyak. Kadang kita buat tidak boleh fokus. Keadaannya kita hilang selera untuk makan. Sebab dosa-dosa ini sangat penting bagi kita datang kepada Tuhan, supaya Tuhan bukan saja minta pengampunan, berdoalah kepada Tuhan supaya ada pemulihan, restore, kembalikan apa yang asal tu, yang baik tu, ya, seolah-olah kembalikan pemulihan yang akan membawa kita kembali kepada keadaan yang dalam yang seperti asli, ya, yang dari mula, ya, itu yang baik. Itu yang kita mau. Kehidupan yang bebas daripada dosa, kehidupan yang di mana dia dalam keadaan yang sihat, keadaan yang kuat, ya, keadaan yang bebas daripada kekhawatiran. Ya, jadi saya rasa ini yang sesuatu harus kita belajar dari para Mazmur. Seperti kemarin saya katakan, kenapa itu adalah doa yang bermanfaat, profitable. Dia adalah profit kepada kita, itu satu manfaat kepada kita, satu kebaikan kepada kita. Itulah kebaikannya, di mana pemulihan, kalau pemulihan telah terjadi, kau boleh lihat orang tu akan seolah-olah menjadi seorang yang baru, seorang yang di mana bebas daripada masalah-masalah kehidupan. Saya mendorong kita semua untuk memandang perkara ini serius, sebab kalau kita biarkan dosa itu yang mengawal ataupun menjadi dia membelenggu kita dalam keadaannya, kita seperti di lantai, kita harus pecahkan itu, kita harus patahkan itu. Itulah pemulihan sangat penting. Bangkitkanlah kembali kepadaku kekirangan kerana selamat yang daripadamu, dan lengkapilah aku dengan roh yang berat. Amin. Waktu Raja Daud berdoa demikian, dia seperti mengatakan, kembalilah seperti hari pertama itu, waktu dia telah diurapi menjadi raja dengan roh yang lerah, seperti satu keselamatan bagi dia. Ini yang kita mau. Amin. Jadi saya mendorong kita semua hari ini, hari yang baru, harinya Tuhan. Jadi harinya di mana Tuhan memang menyediakan segala kasih karunia, berberkatan kepada kita. Walaupun apa yang terjadi dalam hari ini, kalau kita tahu bahwa itu yang Tuhan telah kembalikan kepada kita, kita boleh merasakan bahwa Tuhan beserta dengan kita. Amin. Ya, bebas dari dosa, kita dekat kepada Tuhan. Amin. Tuhan memberkati. Biar hari ini harinya yang yang kamu dapat mengalami segala kebaikan daripada Tuhan. Tuhan memberkati.